Nijang Karbi Anglong, Borthoi so arong along penang an hem rit lang inglum choklo. Labangso alang kanglum long lake patove arve kejang kethe parpik ajoksi lapuson nangkeman puta Borthoi so arong arat atum nangthandun. Lapen labangso lang kanglum ajok hem rit biri bithung pen chenglok, sok puru anta inglum laplo puta pherangke athengno nangthandun. Lapen Borthoi so arong arat atum nangkethandun atengke, aningkanvang ta lapuson arve kejang the parpiklo pulotangte, ningkan isi along batai hini kethom ke lang inglum ver titi puta nangchethandunthu. Lapen lang kanglum pen kesung kepho atum sorkar pen nangravek tha puta kachiningri pon pado. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Lapu-an mere da. Li da lile de jo, chemarthin chek ne pitok ne. Arve lang pon mante lapu-an ke pran de, nani langroi pon ma? Langroi pon hang long he, lang tang roi hang. Hala to roi le yo. Arve lang ke le. Roi ni roi thom lang. Bo he ma de. Bo ho. Roi bo ko bo la ta ho. Ana ki pi hai chum abak kot asu kot. To aphrangsi nangli men chethan ik tha. Men Biren Tisso. Tangte labangso nanglitum hem lang kanglum aphuthak kopi ajoine pensi kanglum ma, labangso alam thek pen pachin ik tha ta. Pi ajoine la langroi ta ajerso vet lo bihek long pen la lang kangtang lang mati di. Ampare lang kangtang lang lo. Anke asap bak arve kejang anta kanglumlo. Labangso lang kanglum ilongpop ke ahokpet abang ke tove arve kejang ajoine lapu ma? Tove arve kejanglo. Lapuson arve jongsi the-o puta aningkanvang ta lapuson inglumver titi ma nanglitum hem? Arve jongsi kethelo te aningkanvang kalilo, lake ningkan isi pen batai hini batai kethom ta inglumdetlo. Tangte labangso nanglitum hem lang kanglum pen ajok nanglitum kopi pisi kahenodun lapuson dolo? Non ke neke vo ta lukson-etlo. Anpen ladak sok puru ta inglum plaklo. Ata sok asap dolang. Non inglum voklo. Bre la hem anta heno-etlo jo. Arpong anta ron-etlo. Tangte lapuson lang nanglitum arong mate nanglitum ahem lang nangkanglum pen nanglitum hem ahormu kahenodun pen ajok nanglitum aphan kopine sorkar pen kerap longlong ma, phrang phrang pusita? Longle, aningkanvang ta longle. Longle. Batai isi ta longle pin lang di? Batai isi ta longle la. Oh. Alang ke aningkanvang ta thelo he. Aningkanvang athe. Kan si batai hini batai thom lason inglumdetlo. Puvoiphit sitame thang akerap nangpipe di. Ave. Oh. Thang hemso ta longle lang, thang ta longle lang. Oi, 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 ta, ta. Chorolo ante ta. To, aphrangsi nangli men nangchethan-ik tha? Neli men ke mane Senot Timung. Senot Timung. Tangte la nelitum theklonglo, nanglitum tebok terai mate ladak Borthoiso along penang an ahem lang kanglum theklonglo. Labangso lang kanglum lake arve alang pen ma mate konatne langpi alang pen lo? Mane lake mane arve alang lo mane, adong si lake dong kreni thom alang, alang si, laso alang roi si, laso pu nangli sa. Kalang. Tangte labangso lang kanglum pen nanglitum hem rit pen chenglok, kopipi ahormu si kahenodun mate katora dun-iklo? Mane dolo sir, mane pera sendo anta chamlaplo ka. Sop pe ri anta cham-iklaplo sir. Tangte nanglitum kachotun kachotang abang ke kodak si chotun chotang? Netum chotun chotang abang ke sir. La neli chepang chom do mati di. Daksi netum chotun chotanglo sir. Oh. Lake ho ke. Te nanglitum lapuson lang kanglum pen ajok nanglitum aphan kopine sorkar ahin pen kopine kerap nangpipi lapuson do ma? Avelang sir. Kedamtang aningkan tame lapuson lang kanglum dodo ma nanglitum arong? Aphrang ke do sir. Hala Teron Gaonbura di. Laso abang ke mane lin phli phli lin pho pho sang so nangpi sir. Tangte aphrang phrang pusitame aningkanvang ta lapuson lang kanglum lason inglumlum ma nanglitum arong? Aningkanvang laso atenglo sir. Ningkan isi along pen batai ko-an bak si inglumlum lo? Mane pini abang ke non kethenei abang ke non abang lo sir dei. Anpar ke sam thom lo. Non pen abang sam thom lo sir. Thang jat sitame jat akerap ta avelang pu sorkar avelang, pen. Avelang sir dei. Tangte nangli sorkar aphan kopi pine pu-ikji ma? Mane sorkar aphan mane lasi lang kanglum pen laso sorkar asor aphan neliphan nangrapdun te lang kanglum atum aphan an ke mane pine sang lin lini abang nangpi te pu alam lo sir. To. Choro. To, aphrangsi nangli men chethan-ik tha? Men abang ke Longmoi Rongphar. Longmoi Rongphar. La nanglitum arong men koson lo? Thanglo Gaonbura Rongphar arong. Rongphar arong di. Ante jang non kedo ke Borthoiso ha. Borthoiso Rongphar arong. Tangte la nelitum theklonglo, nanglitum la Borthoiso along lang kanglum aphuthak nangli ahin pen nangthan-ik tha to, kopi pen ajoine konat lang roi pensi lapuson hem kanglum inglonglok ma, mate kopi pen ma? Oh, labang apu la inglong alang hadi lang tang pupu aroi do apot. Inglong alang laso aroi alang the apotsi ta kanglum nangkok lo. Tangte labangso lang kanglum pen nanglitum kopi pisi kahenodun-iklo? Ili than ta chelang dunde pin lang apot hem arlo abang ke si son son ne TV abang ke along de thabi ko apot inglum choklo ba. Tangte chotun chodang abang non kodak si chotun chodang abang ta Hongpharla hem thengsong. Hem thengsong. Apu ang inglum-etlo. Te hem rit lason kaheno-iklo ma? La arpong kaheno-etlo. Tangte labangso lang kethe ke tove arve kejang ajoine ma mate kopine lang roi pen ajoine lo la? Laso arve janglo, laso inglong alang laso aroi apotlo ha. Oh, laso apotlo. Oi, oi, ta. Chorolo ante ta.